Jumpa jalan, selamat baka. Jangan sesat, dengar sabdanya. Hai, marilah segera. Sungguh nanti kita kan senang, bebas dosa, hati pun tentram. Bersama Yesus dalam terang, di rumah yang kekal. Hai, marilah kecil dan besar, biar hatimu girang benar. Pilih Sungguh nanti kita kan senang, bebas dosa, hati pun tentram. Bersama Yesus dalam terang, di rumah yang kekal. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu Bapa, terjap perkuah ateNdu nemani kegeluhen kami, erpagi-pagi nari seh ku karaben matawari enda. Bapa, kentisik nari ate kami ngurati enda sebagin arah pustakaNdu Bapa. La lit gegeh pemeteh i bas kami Bapa, e maka ajarindu kami sekalak-sekalak, maka keriahen ka kami kerina kai si ioge kami. Terlebih Bapa, pembimbing kami, emkap diaken kami nari Risti Tarigan. Kam si masu-masu persikapenna Bapa, maka kai pe si ibaskenna kari si rehna bas Kam nari, janah banci iangka kami, janah ipakeken kami bas kegeluhen kami. Bujur kami harus pulung Bapa, la kami kayang lang abatna, Moria kami sada persada. Adi ia kurang sehatna Bapa, Kam angkatken penakit i bas daging keluarga nari, pasu-pasu Kam tambah si pakekenna Bapa, maka pedas si magami. Adi monce-once kita tegina tekenna Bapa, maka Kam perduhuni kita tekenna, maka bage Bapa, minggu si reh ka banci kami pulung ras megiken kataNdu ras persadaken kami i bas persadan Moria kami. Enda me pertoton kami Bapa, leben sak dosa, dosa si ban, maka metunggung kami gelari anak-anakNdu. Reh kami ngadap man baNdu erkelangken amin Jesus Tuhan kami. Amin. Kata si man uratenta emkap ibuat i bas Epesus 4 ayat 1 seh 7, bagenda katana. E maka aku si i bas penjara erkiteken kudahi dahin Tuhan, mindo man bandu gelah nggeluhlah sue ras kecibalndu man bandu, asum tangtangna kam idilona guna ngikut Kristus. Meteruk min ukurndu, lemah lembut dingen saber. Ola kam pergelut sapih-sapih kam erkiteken kekelengen si lit i bas kam. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Sada ngenca kula, janah sada ngenca Kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen, sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Si barenda pengogenta. Aku nurin kepejegapen pe enda labo enda kok enda banci kalian erkiteken dengan kabar man bangku, maka aku tuan rumah bage pe sitak ia. Kuteriken sentisik ia pembimbing kita kari neruskenca. I jenda i bas pengogen bimbingen PA Morienta emkap kupindo man bandu si keleng-kelengenlah kam. Nuriken pemindon Paulus nandangi perpulungen, nuratken ras ngaloken perbahanen si keleng-kelengen. I jenda sidah maka Rasul Paulus nehken ku perpulungen Epesus, maka amin pe aku i penjara nina kam harus keleng-kelengen nina. Adi sieteh bagenda simak, adi kuakap bas perpulungen Epesus enda i bas kurang harmonis nina sia bagi lanai erdiate nandai kalak si deban. Jadi perpulungen enda ngukuri dirina sendiri. Jadi bagi enggo ia ndauh ras Dibata, jadi keperluanna masing-masing ngenca iukurkenna. Jadi e maka iajuk Rasul Paulus maka perpulungen Epesus maka nina, "Ersadalah kam i bas persadan perpulungen Epesus." Persinget enda palasken kekelengen i bas Kristus nari, bage nina Rasul Paulus. Jadi, i jenda katakenna maka perpulungen jagai persadan, selaku kita anak-anak Dibata nina, ipersingetina i bas Rasul Paulus enda nari ku perpulungen Epesus. Jadi, gundari enggo ina seh man banta perpulungen Moria Kolose. Jadi, maka nina maka kita harus sikeleng-kelengen nina, amin pe lain-lain pelalentandu kerina, maka kam harus sampat-sampaten nina. Harus sampaten ersada ras si debanna, maka ula ngukuri diri sendiri. Jadi, kita enggo leben ipasu-pasu Dibata, jadi maka kita harus sirutang sikeleng-kelengen kita sama sapih kita. Memang gelgel nari pe kita enggo mena si ikutken gelar enggo perpulungenta gelarna, enggo kita sikeleng-kelengen bas senang pe kita i bas ate, i bas keadaan si meriah-meriah, bagi enggo sicidahken kekelengen selaku kita i bas Moria. Tapi jenda maka katakenna maka kam meteruk rukur nina. Meteruk ukur jadi erkiteken ula siakap ulin kita asangken kalak, ula siakap ganjangan kita asang kalak. Jadi ula megombang nina. Jadi enda persinget usur man, tiap tahun lit usur persingeten maka kam meteruk ukur, ula megombang, jadi sabar nina. Jadi mon sikeleng-kelengen enda gundari enda enggo mulai itu berkurang. Sabab kita mbue gundari ngukurken diri sendiri. Jadi, adi gelgel kita ma singet denga bage momon ke rumah sesekali silaturahmi bage kalak jenda. Adi gundari enda bas tempat silaturahmi enda. Paling kita ya jumpa bas gereja, tah bas kerja, nah, tah bas kalak kesusahan, umpamana lit erceda ate, je ita memang sicidahken kekelengenta, tapi kuakap Rasul Paulus enda kuakap enggo usur kak terkikis. Mulai kekelengen e, maka usur persingetina usur man banta kerina. Jadi, ula meganjang rusur ukur nina, ula megombang, ula kak meganjangan ke masa sedeban nina. Jadi, akapna enggo gundari bagi erkiteken kita enggo kurang kekelengen e, bagi akapna enggo ngukurken diri sendiri. Memang labo kita ngukurken diri sendiri, tapi erkiteken keperluan masing-masing, melala dahin, repot. Jadi, momon enggo, momon kekelengen e enggo bagi berkurang, maka lanai kalak sempat bagi kudah kuje. Enggak, labo kita perlu kenari kudah kuje. Yang penting kita bas sikeleng-kelengen e, ersusah ras ceda ate pe, kita ncidahken bana kita kerina. Jadi jenda pe katakenna maka sabar nina. Ula nggit nalah-nalahken teman. Nah, ipegan, ipebelen-belen, adi lit kita iakapndu ceda temanndu, ula belen-belen nina. Jadi ena tekanken man banta. Jadi kita perlu maka sikeleng-kelengen enda memang kita enggo mela sicidahken, tapi tetap enda. An maka sikeleng-kelengen pe kita perlu denga kita jumpa usur ras sebagian maling ya sikekelengen man banta. Lit si perdiateken denga nge kalak, lang banci gak momon, medemlah aku, pacin gunana pe, banci bage te. Tetapi erkiteken lit denga gelarna kita bagi mediate bagi kita sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, lang adi pediaken ngenca lit ia pertua. Adi la lit anggotana, ma labo enda lit ncidah kekelengen. Labo lit kinirsadan, tapi enda si tetap enda usur cidahken kekelengen ras kinirsadan. Jadi jenda pe tekanken man banta, ya maka marilah sipersadalah usur arihta, sampat-sampat, sikeleng-kelengen, mediatelah kita sada ras debanna. Bage me si ipaskan mari, sabab kami labo beluh kalau nuriken perjapa, eda denga kueteh maka aku jadi tuan rumah. Bujur. Terusken moderator. Bujur melala Karo, i ja enggo ndai gedang iturikenndu penggejapenndu. I jenda nindu ndai, sikeleng-kelengenlah kita sapih kita Moria, sisampat-sampatenlah kita. E nindu ndai Karo, sitik saja gia kubelasken, enggo me ndai pas kal kuakap bandu. Jadi gundari, ise kita si nambahisa i bas Epesus 4 enda ndai, ayat 1 seh 7. Man banta Moria, ise pe banci muat bagin ya. Ise pe banci nge, la pernah situnjuk-tunjuk ya. Ise pe tena banci muat bagin lebe ya. Lanai lit, lah silanjutken si man Ogen ndai Epesus 4 ayat 1 seh 7. Tema, "Kupindo man bandu sikeleng-kelengenlah kam." Tujun, gelah Moria nuriken pemindon Paulus nandangi perpulungen. Duaken, nuratken ras ngelakoken perbahanen sikeleng-kelengen. Enda metode PA, sharing ras aksi. I jenda lit dua. Lit dua jenda sharingta, jenda ibacaken kami, Moria ibagi ku bas kelompok. Tep-tep kelompok banci telu ntah pe empat kalak. I bas sada kelompok e, ndalani kegeluhenta, i bas ndalani kegeluhen perpulungenta. Sada, pernah nge kam la siangkan ras temanndu sada perpulungen? Bas la siangkan e uga sikapndu, uga bandu cara nandungi persoalen e. Duaken, sisuratken sada bentuk kekelengen si perpulungen. Ya, i jenda sharing ras aksi nina. Siapa, ise pe kita banci lebe ya, uga kin enda nina sharing ras aksi. Banci tetep kelompok nina. Jadi kita pedar kelompok me bage, soalnya kita Zoom. Sekalian lit 15, 10. Ya. Ya, Moria, siapa? Moria kayaknya banyak ini Moria kita yang pinter-pinter, yang, aduh. Lang man bandu lebe, Saitun kami. Karo kasih, Karo. Ya. La siangkan ras temanndu ras sada perpulungen, bas la siangkan e uga sikapndu, uga bandu carana ndungi persoalen e. Ya. Mungkin labo kita pernah si la siangkan i bas perpulungenta me bage, kita sikeleng-kelengen nge kerina, saling memperhatikan satu dengan yang lain. Tapi kalau misalnya ada, ya, bagaimana, apa namanya, menyelesaikan hanya ini ya, saya kira kalau kita sering memiliki hubungan dengan Tuhan, kita tidak akan ada lagi rasa nembeh. rasa iri hati, rasa dengki dalam kehidupan kita. Jadi yang perlu itu, kalau kita memiliki hubungan dengan Tuhan, nggak ada lagi pahit. Nggak ada pahit dalam hati kita, nggak ada lagi dengki, nggak ada iri. Kalaupun misalnya ada itu dalam kehidupan kita, ya, karena kita memiliki hubungan dengan Tuhan setiap hari, yaitu persekutuan kita dengan Tuhan. Bagaimana kita tahu mengerti kehendak Tuhan kalau kita tidak memiliki hubungan? Nggak mungkin. Bagaimana kita bisa sikeleng-kelengen kalau kita nggak baca Alkitab? Bagaimanapun sikap orang terhadap kita, kita mampu untuk menyangkal diri, memikul salib, nina Dibata, "Adi ise ngikutken aku." Jadi, untuk itu, adapun masalah, kita mampu. Kita mampu untuk sikeleng-kelengen tetap, walaupun orang bersalah kepada kita, walaupun ada yang ini, persoalan kehidupan teman kita, kita sanggup untuk menyangkal diri, untuk mengampuni, untuk mengasihi, dan tetap sikeleng-kelengen. Sebab Tuhan bilang kan, "Kasihilah sesamamu manusia seperti kepada sesama manusia." Adapun persoalan hidup yang kita ini, yang kita alami, ya, itu ringan kita rasa karena ada hubungan dengan Tuhan. Bujur. Ya, bujur Karo, si enggo kuakap sempurna ka i bas penjelasenndu, i bas nomor 1. Adi kita enggo rusur ndeher ras Dibata, kita pasti bisa menyangkal, ntah pe lit teman-temanta, lit persoalenta ras temanta, kita enggo cukup bisa untuk menyangkal persoalan enda. Bujur Karo, sekali nari. Ya, ise nari kita, Senina Moria. Tambahi kami sitik, Moria. Oke, lanjut. Ayo, Mama Aldi. I bas diskusita si nomor 1, pernah nge kam la siangkan ras temanndu sada perpulungen? Bas la siangkan e uga sikapndu, uga bandu carana ndungi persoalen e. Adi la siangkan ningen, ras teman ningen e enggo pasti ada sedikit gesekan-gesekan, pasti ada sedikit perselisihan paham, pasti ada sedikit tidak sependapat dengan teman kita. Sebab adi la ita si ndiher-ndiher e, lo banci ita berselisih, adi ras kalak ah, ras kalak Negro ah, ras kalak Amerika, milo ita berselisih. Cuma terkadang dalam menyikapinya yang kita perlu belajar di sini. Dalam menyikapi perselisihan paham atau dalam menyikapi saling tidak si apa ya, saling tidak sepaham begitu. Nah, jadi di sini mungkin ada kadang-kadang kita sesama Moria saling diam-diaman atau saling menghindar seperti itu. Nah, lalu bagaimana seharusnya kan gitu? Kita sebagai orang Kristen itu pasti sering mendengar, bahkan sering membaca. Ada satu ayat yang itu sebenarnya harus dipatrikan dalam diri kita, dalam hati kita, yaitu kita boleh berselisih, kita boleh marah, tapi tidak boleh sampai matahari terbenam. Nah, itu yang harus kita imani. Kalau berselisih itu wajar, karena lain kepala itu lain pendapatnya. Kan seperti itu. Jadi, bagaimana kita menyikapinya? Itu yang harus kita pelajari. Karena persoalan yang, kalau bisa, persoalan-persoalan, selisih-selisih paham, selisih pendapat yang besar itu diperkecil. Atau selisih paham yang kecil itu kalau bisa ditiadakan. Sama seperti perpulungen Epesus ini, yang cidahken ras naksiken orat geluh anak-anak Dibata e. E me apa? Itu tadi, meteruk ukur, rendah hati. Jadi di situ dia bisa menahan diri untuk tidak saling menonjolkan dirinya. Mon-mon kita merasa lebih dari teman kita. Kita merasa kita punya satu kehebatan atau power yang bisa kita tonjolkan. Jadi seolah-olah itu ada sifat sombong ini tadi, megombang. Nah, itu kadang-kadang yang kadang-kadang itu bisa menjadi perpecahan, gitu kan, pergesekan-pergesekan di situ. Lalu bagaimana lagi orat geluh anak-anak Dibata, yaitu lemah lembut nina ndai. Apa itu lemah lembut? Itu biasanya kalau lemah lembut itu kan itu tenang, gitu kan. Jadi dari hati yang bersih. Bukan berarti itu lemah lembut itu kita lemah gitu, bukan gitu. Jadi ada lemah lembut itu tidak membesar-besarkan, tidak membesar-besarkan sesuatu hal atau perselisihan itu menjadi suatu bom waktu, kadang-kadang bisa kena ke diri kita sendiri. Lemah lembut ini tadi itu ukur si bersih, pusuh si bersih, i bas erbedi ate ras nampati. Jadi perlu itu kadang-kadang kita merasa punya kekuatan sehingga kita jadi sombong itu, jadi seolah-olah itu kita merasa pendapat kita yang paling benar, pendapat kita yang paling harus didengarkan, itu pun tidak bagus. Lalu apalagi sabar, katanya, mampu mengendalikan emosi, mampu melihat bagaimana lawan kita bicara, bagaimana kawan kita, bagaimana teman kita. Kalau menurut aku sih, pernah nge kam la siangkan ras temanndu, itu sudah pasti. Itu tidak bisa kita pungkiri. Terkadang kita tidak sependapat, itu wajar, itu sehat. Cuma jangan sampai amarah kita, selisih paham kita sampai matahari terbenam. Itu yang tidak boleh. Bujur. Bujur man bandu, Senina Moria Nande Aldi. Si enggo iturikenndu pengejapenndu. Ya, kita semua memang Moria ini pasti ada masalah setiap kita Moria. Tapi ada masalah kita, jangan kita perpanjang, kalau bisa ya kita perpendek. Kalau bisa itu nina ndai Moria. Bujur. Ya. Ise nari, Moria. Kak Nande nomor 1. Iya. Kayaknya udah banyak tadi nih yang jelas-jelas di, bujur. Menjelaskannya ini dengan apa? Dengan bagus. Nah, kemudian tadi Aldi, bas la siangkan e, uga sikapndu, uga bandu carana ndungi persoalen e. Jadi, adi bagi si kataken Moria si yang sudah berbicara tadi, siangkan nina, la siangkan nina, ya pasti ada. Dan aku sudah punya pengalaman juga begitu, bas perpulungen. Nah, tapi ya begitu tadilah, dengan menyikapinya, aku tidak memperbesarnya gitu. Nah, tetap dia, ya, adi jumpa pe, ya, tetap bagi biasa. Jadi tidak terlalu menunjukkan ke apa ya, keegoisan kita lah gitu. Jadi ini pengalaman aku sendirilah gitu. Jadi, ya jumpa pe bage ya sitegur. Nca ge ya kai-kai pe bage ya tetaplah biasa lah sicidahken sekalipun setuhuna memang, "Ih, kok begitu ya dia?" Padahal aku sudah jelas sekali kubilangin, sudah jelas sekali kukataken. Tapi kok dia, apa, nggak percaya. Dan padahal aku sudah kasih ini, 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 ini. Tapi tetap dia nggak percaya gitu kan. Tapi ya, udah gitu kata-katanya juga menyakitkan gitu sebenarnya bagi aku ya. Bagi aku, "Ih, kok kayak gitu sekali sih omongannya? Memangnya gimana?" Gelah, kok kayak gitu, udah dikasih pe tetap ia la, apa, teku. Nah, tapi ya, sekalipun begitu, aku menyikapinya ya dengan positif aja lah ngambilnya gitu, nggak aku pikirkan dengan nggak menyikapinya dengan negatif. Jadi tetap dia ya jumpa pe bage ya tetap kutegur sekali pe ya sebenarnya agak kecewa gitu. Tapi ya itulah memang kita harus, persoalan-persoalan yang ada kayak kam bilang tadi ya, diperkecil lah, jangan diperbesar, apalagi kita sebagai, apa, sebagai Moria yang sudah banyak mendengar, apa, firman Tuhan kan gitu kan, bagi si kataken ndai jenda, katakenna meteruk ukur, lemah lembut, sabar. Itulah kita sebagai Moria. Jadi sikeleng-kelengen, jangan diperbesar walaupun ada persoalan-persoalan di dalam perpulungen kita. Bage ngenca, bujur. Bujur man kakak nande Nike. Enggo ka arah jelasna itambahindu. Gundari senari kita si menambahkenca si nomor 1. Ayolah, Moria. Masuk nomor 2, Bu. Ih, masuk kita langsung nomor 2. Udah bicara ini nomor 1. Kayaknya udah jelas ini kata Moria. Udah jelas. Iya, jangan nanti yang udah ada tadi untuk, "Akulah mindai, aku mindai," enggo ka kari nomor 2, enggo lewat. Nomor 2 lah, Nelly, suratken nari ngenca, suratken. Biring Pebi, biring Pebi ngerana tena Mak Silpi, biring Pebi. Oke. Oh iya, iya biring Pebi, persilahken kami man bandu. Nomor 2 kari melenai lit, suratken, suratkenca nari ngenca, kekelengen nina ya. Man bandu biring. Biring Pebi. Enggo jelas kerina ndai. Enggo jelas. Oke, lanjut biring Paguh. Bandu biring Paguh. Ya biring. Senyum kuidah kami biring. Buka mic-ndu. Buka mic-ndu biring. Oh, enggo jelas moderator, enggo lengkap. Oi, enggo lengkap. Uga maka lengkap. Kam me pernah nge bage lit perselisihan selama sesama Moria bage? Uga bandu nikapisa? Aku secara pribadi sih, menurut aku ya lenga bo kuakap lit, kuakap perselisihan. Cuman lah di ingen sialolon, si kadi bage adi la cocok, ya udah, bage saja. Sipken. Oh, sipken bage saja nca ku beloh kadihkenca, cuman adi si kadih-kadihen ningen lenga bo kuakap lit pernah. Biasa-biasa sajalah, labo lit denga kal masalah si berat kal perselisihan si kualami. Oh, enggo jadi lengkap kerina, moderator. Oh, bage. Oke, biring ya. Bujur. Lanjut dua ya. Jadi lanjut ku nomor 2 kita. Iya. Si lanjut ku nomor 2. Adi bage, si lanjut ku nomor 2. sada bentuk kekelengen si banci silakoken nandangi teman sada perpulungen. Bagenda si nomor 2, sisuratken sada bentuk kekelengen si banci silakoken nandangi teman sada perpulungen nina, ya. Si nomor 2. Suratken berarti tulisken, maka ogeken bage ia. Iya. Oh, bage nge enda me, diaken suratken masing-masing, jika kari siogeken masing-masing. Ngulapas denga kari enggo ka masuk ku pembimbing la ita sada jam pe. Kai ka lah pe. La lit arah kena masuken ke, melane ka bulik kai pe si kubelasken. Sebab ngerangkum nina kai si turiken kena em kari merangkumen. Ngerangkum. Atau DPA kita sharing ras aksi. Kuakap nomor 2 enda aksi, kuakap enda. Jadi si nomor 1 kita enggo sharing, si nomor 2 aksi kai nge banci silakoken. Labo isuratken saja ngenca, tapi laksanaken. Tekadta bage nge kuakap pe. Juga kin menurut apa? Isuratken. Coba sosialisasi buku PA. Kekelengen si banci silakoken. Iya, benar seperti kata Mama. Mas, satu aksi berupa bentuk kekelengen si banci ilakoken nandangi temanta sada perpulungen, berarti khusus Kolose juga kan, sada perpulungen. Boleh juga sih, intern kita boleh juga keluar. Boleh. Moria yang sakit gitu kan kita kunjungi aksi. Halo. Maka sepakati nina bagi kata Mama Ai, ada bentuk nyatakan, wujud nyatakan, jangan hanya pernyataan gitu, jangan hanya tulisan, tapi bisa langsung aksi karena sharing dan aksi katanya tadi. Langsung. Aksi kita yang sakit gitu kan, bukankah itu sudah kita datangi, bukan suatu aksi itu, Diaken? Kunjungan, bage enda aksi enggo, sikunjungi, bage ia, tah Moria tah lit sakit. Enam, Kak, kan lakin etika. Boleh. Kita juga kok itu, Kak. Bagi juga kita. Iya. Karena kan gini, itu kan bukan suatu hal yang, ya, bukan hanya waktu dia sakit gitu, waktu dalam keadaan suka juga kan bisa juga suatu kunjungan itu kan. Kayak kemarin itulah bagi Rara, kan itu anak perpulungen kita ya. Kan udah kita cidahkan juga kekelengen kita dengan datang kita ke situ. Lakin bage. Waktu di pestanya bukan perkunjungan, itu tamu namanya, Mi. Menjelang pesta kita datang tanya apa yang kurang. Sebelum dia pesta ditanya kira-kira apa yang perlu dibantu, itu namanya nehken kekelengen. Langa di bas pesta na itere, ini gelarna undangan. Man kang itu. Undang, nah, kita mah, kita mah. Jadi sebelum acaranya kita datang, itu baru aksi. Kurang teman, kai si man apa, apalagi yang perlu dibantu. Karena kan kalau mau pesta biasanya kan agak apa, ruwet ya gitu. Nah, si tadi ngeluarkan, nah gitu. Nah, suatu aksi juga yang bagus ya. Betul, itu aksi. Kalau sakit kita kunjungi, itu pun aksi juga. Ya, cuma itu kan biasanya itu masuknya ke erdiakonia itu kan, perkunjungan. Kalau ini bisa nggak nanti nih ya? Ini kan katanya nih nuratken ras ngelakoken perbahanen si keleng-kelengen sebagai tujuannya kan. Seninanta lit nge enda gundari sangana seninanta Moria si betul-betul bergumul pada saat ini. Entah mungkin kita banci berkunjung bage pas sanga ia rumah. Bagi seninanta nande Atan, enggo ndekah la radu ras kita beribadah di gereja. Adalah pergumulan sakit penyakit bas suami bage pe ras turang si nikelengina bage. Entah mungkin kita juga bisa gitu. Maksudku makanya tadi disuratkan dulu aksi yang mana yang kita mau lakukan bage ia. Entah masukan-masukan kan kita lebih tiga, kita ambil bulan yang mana kita dulu utamakan yang mau kita lakukan. Bagi nina nande Mama Nike, mungkin kita bisa juga kunjungan yang dia, itu pun bisa jadi catatan kita. Terus yang tadi, kalau penglihatanku kayak Mama Atan memang butuh kita kunjungin gitu. Maksudnya, labo mindo kunjungi ya, maksud sepengidah mata kita, sekeleng-keleng sampai teman kita seperpulungen, bage ia. Maka suratken lebe, tulis kena Mama Silvi. Gua nge tulis kena kai ndai, masuken ndai. Kalau aku sih memang tadi udah kepikiran ke situ sih, Bi, karena Ya, maksudnya setuju, kan, setuju itu. Iya, saling menguatkan, saling menopang juga nanti bisa rembukan lagi gitu kapan rencana bisa kita buat itu. Nah, agendakan, share ya, kita kalau nggak bisa semua ya paling tidak berapa gitu. Iya. Boleh. Nanti buat catatan buat kami juga. Sada nge jalurna ras ku rumah Biring Pebi, cuma tah jam piga rumah. Ya, jadi ku ja kita gundari, lanjut kita ku pembimbing. Lah nasi buka laguta. Enggo apa? Enggo dung enda kita Sharing dulu lah, baru 45 menit. Ayo sharing, iya, sharing. Kai nari ya. Ya, Nora, Nora Nande Cinta. Kayaknya harus di dua kata nih sharingnya nih. Nah, adi menurut kami, i bas si nomor 2 enda, sisuratken sada bentuk kekelengen si banci silakoken nandangi teman sada perpulungen nina, adi kami ndai enggo ioge kami enggo kin suratken kami. Jadi berdoa, mendoakan. Bagi kata diaken tandai deh kam nina ndai deh kam, seninanta Moria, mungkin ntah langa gia kita kerina kal metehsa bahwa sangat berat sekarang pergumulannya. Ah, nina ndai, ya, kita kunjungan. Jadi sebelum kunjungan juga kan tidak ada salahnya, apakah kita semua yang pulung enggo kin pernah sitotoken temanta i bas kinilangasupna rukur, ntah pe i bas kesusahanna. Ah. Mungkin enda pokok si pertama sitotoken kita berkunjung. Adi berkunjung ningen artina menurut kami deh kam, enggo me kita apa, melakukan, mendatangi. Nah, adi berdoa ningen kan kita pasti sebelum tidur uga kal pe kita rata-rata ngadi Moria nina uga pe lawes mendeme pasti kita berdoa. Ini dulu kita doakan dalam doa pribadi kita. Udah pernah kita mendoakan teman-teman kita Moria ini, di dalam kita berdoa, ya, Entah la pe si ieteh ia sanga mbue gundari pergumulenna, paling tidak untuk kesehatanna, untuk anak-anakna, kai gelarna, untuk usahana. Adi menurut kami, enda lebe kita mendoakan sebelum kita melangkah lebih lanjut untuk perkunjungan. Adi menurut kami enda lebe. Bujur. Ya, bujur Nora, Mama Cinta. Ya, adi Bi, dengar dalan ndai, Bi. Menurut Noranta ndai, ya, si mejilena, ya, sitotoken lebe kerina teman Morianta si, ya, kurang aktif. Si kurang-kurang, si lit gumulenna, enda nina ndai Noranta nande Cinta. Genduari si lanjut ka ya, ise nari? Ya, Nora, Nora. Nora, Mama Hesti. Enggo kam dengar mana? Oh. Ya. Ya, ya, ya. Banci sekalian kita lagi jelas, ya. Sekali ndarat, sekali ndarat sikunjungi kerina bage. Oh, si perlu sikunjungi, entah satu dua. Ya. Ya, nanti kita bikin waktu kita ras jam wari, waktu, kata wari kari banci ka ercakapken. Ya. Oke, ya, enda berarti enda aksita. Cikar siaturken waktuta, simasukken ka ku grupta, Moria. Oke, bujur. Nora, ise nari kita? Ya, baik. Nande Daus, kai bana aksina, Nande Daus? Tapi enggo ndajelasken Nora, Mama Cinta. Di aksita terutama yang ndai sitotoken lebe. Masing-masing nina ia sitotoken si murid i bas, mungkin ia sangana i bas pergumulan, entah pe ia si sangana kurang aktif, mungkin melala kang senina Moriata si sama sekali la aktif, la pernah ikut PA Moria baik Zoom entah pe tatap muka, tapi perlu ka sitotoken ras peduaken ndai bagi kata tandai kerina, ya sikunjungi, tuduhken kekelengenta arah perkunjungenta man senina Morianta. Mungkin arah perkunjungenta, ia banci lebih kuat menghadapi situasi bagi kata tandai si lit ia i bas perbeben arah perkunjungenta enda ia lebih kuat, lebih sabar. Jadi arah enda me situduhken keleng ateta nandangi temanta, sebab nina ndai i bas PA-nta, Tuduhkenlah, kupindo man bandu, sikeleng-kelengenlah kam nina. Jadi melalui perkunjungen enda me situduhken kekelengenta nandangi teman, bujur. Daus nina Morianta nande Daus. Kuakap enggo kerina ndai kita rata-rata ngerana bali kerina. Jadi gundari siserahken man pembimbingta, sebelum siserahken sibuat sada lagunta man bandu hosta, bukandu sada lagu. Melayani, melayani, lebih sungguh. Tuhan, lebih dulu melayani kepadaku, melayani, melayani lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi mengasihi. Dan lebih dulu mengasihi kepadaku, mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Ya, man bandu pembimbing diakenta si persilahkan. Ya, bujur man bandu, moderator. Shalom, mejuah-juah man banta kerina Moria Kolose, si nikelengi Tuhan. Enda berngi si pemena kita RPA secara sektor. Janah walaupun kita masih tetap belum bisa tatap muka, tapi la ngurangi keleng ate Tuhan seh man banta pribadi lepas pribadi. Senina-senina Moria si nikelengi Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas berngi si sendah ndai, ibuat i bas Epesus 4 ayat 1 seh 7, enda iogeken kami mulih i bas bahasa Indonesia, gelah kari enggo agak jelas kita sitik. Kesatuan jemaat dan karunia. Sebab itu, aku menasehatkan kamu, aku orang yang dipenjarakan karena Tuhan, supaya hidupmu sebagai orang-orang yang telah dipanggil berpadanan dengan panggilan itu. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. Satu tubuh dan satu roh, sebagaimana kamu telah dipanggil kepada satu pengharapan yang terkandung dalam panggilanmu, satu Tuhan, satu iman, satu baptisan, satu Allah dan Bapa dari semua, Allah yang di atas semua dan oleh semua dan di dalam semua. Tetapi kepada kita masing-masing telah dianugerahkan kasih karunia menurut ukuran pemberian Kristus. Enda si jadi bahan renungenta, enda sue ras tema HDS Moria ya untuk tahun 2024 ya, untuk HDS Moria. Jadi, si jadi tema man banta emkapken kupindo man bandu sikeleng-kelengenlah kam. Jadi, tujuanna gelah Moria nuriken pemindon Paulus nandangi perpulungen, nuratken ras ngelakoken perbahanen sikeleng-kelengen. Jadi, bukan hanya dengan kata-kata, tapi di sini kita harus beraksi untuk menunjukkan kekelengenta. Ngidah perpulungen Epesus enda lanai ia siangkan, lanai ia tek ernan Dibata, enggo mbue je alen. E maka enda man jemaat i Epesus, gelah namin tetap ia sikeleng-kelengen, ula si, tapi ersada i bas keleng ate Tuhan. Jadi, senina-senina Moria si nikelengi Tuhan, orang Kristen itu bukanlah orang yang barbar. Bukanlah orang semau gua, bukanlah, itu adalah bukan seorang Kristen, adina lit sifat si bage bas ia. Orangnya barbar, semau gua, ntah pe sesuka hati. Kerna uga ndai kita enggo nuriken kerna bahan renungenta i bas Epesus 4 ayat 1 seh 7 enda. Kekelengen ntah pe kasih bagi si turiken kita ndai, e me sada si seh kal pentingna. Di atas semua itu kasihlah yang utama, nina Ustaz Kasbe. Erkiteken keleng ate e nge maka Yesus Kristus reh ku doni enda guna nelamatken kita. Mati di kayu salib karena untuk kita manusia. Jadi, janah keleng ate ntah pe kekelengen e me perintah si pentingna i bas kerina undang-undang. Bagi ninta ndai sikeleng-kelengen harus mengasihi dulu yang di depan mata kita. Bagaimana mungkin kita bisa mengasihi orang lain kalau ada di depan mata kita? Nah, ya. Bagi nina Tuhan, "Uga ni kutek ernan kam keleng ateku ernan Dibata si la idah kita, adina nandangi ia." Itu sudah bullshit, ya. Sudah bullshit bagi ia. Makana ipersingeti man banta, senina-senina Moria i bas berngi sendah. Kami juga yakin dan percaya kita enggo rusur Moria, pasti kekelengen enda dem bas kita. Mungkin kadang kita lupa uga nehken kekelengen enda nandangi temanta manusia. Tapi ada setiap manusia, setiap diri manusia pasti ada kita. Nah, janah kekelengen e me kata kerja si arus idalanken, labo hanya icakapken saja. "Keleng kal ateku kam senina," ninta. Tapi idah kita pe la ia dalam bergumul, kita pe ia dalam sakit penyakit, butuh pertolongan, kita menjauh. Tapi kita menyatakan, mengungkap, tidak ada artinya. Perkataan tanpa aksi nyata bagi ninta ndai tidak ada artinya. Jadi apa yang kita ucapkan, kita harus lakukan sesuai apa yang kita katakan. Gelahna e makana enggo terrealisasi sesuai dengan iman kita selaku orang Kristen. Jadi, untuk pebagesi kerna ogenta enda, i bas surat Rasul Paulus ku perpulungen Epesus, Pada waktu e, mbue kal erbage-bage simbol ntah pe gambaren i bas njelasken persadan kalak Kristen selaku anak-anak Dibata. Contohna, Coba telepon Bapak. Perpulungen desken sada kula, janah Kristus kap takalna. Ntah pe, perpulungen e desken sada bangunen, janah Kristus si jadi batu palasna. Ntah pe lit kada ngataken, perpulungen e desken penganten si diberu, janah Kristus penganten si dilaki. Enda pernah perpulungen kita Dibata. Ya, jadi sope Paulus inget ntah pe nasehat man perpulungen, maka ipebetehkenna man perpulungen, maka aminna pe Paulus i bas paksa genduari i bas penjara, karena pada saat itu Paulus sedang di penjara, tapi teringat ia bas perpulungen Epesus enda enggo lit persoalen je, e maka tuliskenna gelah perpulungen Epesus ini kembali erdibata, kali ia sikeleng-kelengen, la sipanjang punjuten. Enda maksud Paulus. Jadi, i bas penjara pe ia ingetna jemaatna, ingetna anggota perpulungenna si marenda enggo ipantekina i je, bage ia. Jadi, walaupun dia adalah seorang tahanan, labo e erbahanca ia ngadi melayani ras nehken si mehuli. Jadi, badan yang terpenjara tidak membuat dia berhenti untuk melayani. Apakah kita yang tidak terpenjara, yang bebas, yang kita mungkin bisa bebas melakukan sesuatu, kenapa kita tidak melakukan? Nama bage ia. Jadi kita boleh menoleh ke Rasul Paulus. Aminna pe ia di penjara, tapi masih bisa dia berkarya. Dia tulis surat, mempersingeti kalak perpulungen si Epesus. Kita yang sekarang bebas merdeka, apa yang kita bisa lakukan untuk saudara-saudara kita, untuk teman-temanta, sapih-sapih kita. Jadi, aminna pe kita enggo piga-piga tahun kita, hampir 3 tahun kita tidak berinteraksi dengan sesama, baru setahun ini juga, la erbahansa kita ngadi untuk melayani. Tugas pelayanan bukan hanya tugas pendeta, pertua, diaken, ntah pe pengurus, itu adalah tanggung jawab kita bersama-sama. Bersama-sama. Jadi ula, eme tugas si anu, eme tugas si anu, tidak. Jadi tetap geluhna erguna ras mampu mereken motivasi man perpulungen gelah tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Enda tujuan Rasul Paulus, memotivasi jemaat i Epesus enda gelah tetap ia nteguh kinitekenna nandangi Tuhan Dibata. Ya, perbeben si lit bas Paulus la ngambati ia i bas nehken si mehuli, nehken kekelengen man perpulungen paksa e pe Paulus tetap mempersingeti walaupun hanya melalui surat. Jadi, gelah harapen Paulus, perpulungen e tetap nggeluh sue kecibalna si enggo ipindoken Tuhan, asumna tangtangna perpulungen e idilo jadi pengikut Kristus. Nina jenda. Jadi, biak-biak si harus lit, biak-biak si harus lit i bas ngerakut kinirsadaan bagi kita nenggo mbue ngerana ya. Rendah hati, ntah pe meteruk ukur ninta ndai. Apa itu meteruk ukur? Mungkin kita banyak mengenal dengan Romo Mangun ya. Romo Mangun sibukna mentar kerina ndai orang luar ya. Pernah memberi pernyataan dari seorang wartawan, pernah diberi pertanyaan dari seorang wartawan Matra. Nina wartawan ndai man bana, "Apa yang paling ditakuti Romo Mangun?" nina. "Kai si paling kam takutkan dalam hidup ini?" Luar biasa jawabannya, kaina. "Yang paling aku takutkan adalah kesombongan." Kesombongan. Karena kesombongan ini salah satu bahkan berdampak membuat kita tinggi hati, merasa hebat bahwa apa yang ada pada kita ini adalah hasil kita, bukan karena campur tangan Tuhan. Membuat kita sombong, orang lain kita anggap kecil semua. Orang lain kita anggap kecil semua, bahwa inilah aku. Nah, jadi ini seorang Romo, si kenal kita ya, ini tentang kemanusiaan ya. Yang paling dia takutkan itu adalah katanya kesombongan. Nah, karena kesombongan itu, nina, ibarat virus. Ibarat virus. Tidak kelihatan, tapi terasa. Ternyata sudah masuk ke dalam tubuh dan merusak. Sombong bukan monopoli orang kaya, sehat, tampan, berkuasa, kalak pentar, tapi bisa menghinggapi semua orang. Nah, kesombongan itu, kesombongan hinggap bukan pada orang kaya saja, orang pintar saja. Kita enda pe banci. E maka lit kuan-kuan, enggo ka mesera, sombong ka. Enggo ka mejin, sombong ka. Me lit bage kuan-kuan kalak Karo. Ya, jadi tidak mengenal sombong ini apa. Bukan hanya kalau ada orang kaya, ya patut ndai, enggo ka mesera, sombong ka nina. Enggo virus ndai melekat i bas diri kita. Jadi yakin dan percaya aku adina Moria Kolose tidak adalah seperti itu ya. La lit seperti itu. Jadi apa yang Romo takutkan? Kesombongan. Jadi kita udah bisalah memilah hati kita supaya kita tidak sombong. Enda si pertama ya. Si peduaken, hendaklah kita lemah lembut. Nah, ini ndai, Morianta si, apa ya, lemah lembut itu seperti apa sih lemah lembut? Lemah lembut dalam protes yang dapat digambarkan dengan hewan liar yang telah dijinakkan untuk melayani manusia, sehingga kekuatan binatang ini telah dijinakkan menjadi kekuatan yang dapat dipergunakan untuk kebaikan manusia. Dalam Alkitab, Musa adalah salah satu contoh dari orang yang lemah lembut. Kenapa dibilang Musa ini orangnya lemah lembut? Jadi kita itu harus lemah lembut. Jangan kasar lah, jangan ate-ate, mejar-jar. Orang Kristen itu harus terlihatlah dari sikap kita, arah perbahanan kita, sikap kita, bahwa kita ini adalah surat Kristus. Mengapa Musa disebut sebagai orang yang lembut hati? Karena dia menyerahkan sepenuhnya kehidupannya dituntun dan diarahkan oleh Tuhan. Nah, kita siapa yang mengarahkan? Apakah harta kita? Apakah kehebatan kita? Apakah kekuatan kita? Kalau kita masih mengarahkan kekuatan kita, itu berarti kita yang lemah lembut. Kalau orang lemah lembut seperti Musa tadi adalah orang yang menyerahkan sepenuhnya kehidupannya dituntun dan diarahkan oleh Tuhan. Enda ia. Jadi sabar. Nah, harus kita menjadi sabar. Apa itu sabar? Kai sabar, sabar enda? Dalam Alkitab kita banyak belajar dari kesabaran, baik dari tokoh-tokoh Alkitab seperti Abraham, Ayub, dan Paulus. Kita tahu ya tokoh-tokoh Alkitab ini ya. Kita juga belajar tentang kesabaran dari Tuhan yang selalu sabar menghadapi kejahatan dosa manusia. Kesabaran adalah sikap kita untuk mempercayakan diri sepenuhnya kepada Tuhan. Kita bisa menahan diri untuk dikontrol oleh keinginan daging kita. Orang sabar itu bukan orang bodoh yang pasrah, tetapi orang sabar adalah orang yang bijaksana, yang optimis, penuh pengharapan, dan ketenangan dalam menghadapi segala sesuatu. Tidak emosional. Bage nina kalak, enggo mis kita emosi. Lenga pe teh kita duduk perkara benarna, bage-bage mis kita merawa-rawa. Nah, itu tidak baik bagi kesehatan kita juga kalau untuk merawa-rawa enda ndai me bage. Ula pergelut nina, sitik kal pengerana temanta salah. Ih, aku segatna kal ateku ernena ndai si anu ah ndai, nake ana banci lanai sada matawari. Mis ninta bage ngerana. Seperti Mama Aldi bilang tadi ya, jangan sampai amarah. nina, itu kan ada di Epesus 4 ayat 26. Mungkin ana si kita baca, lit Alkitabta banci sibaca, reh nina bage, "Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa, janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu," nina. Ola min matawari terbenam ana lenga ngadi merawa ate. Makana benar kata Mama Aldi, kalau kita marah, jangan sampai ke hati. Marahlah di mulut saja. Begitu matahari marah lagi. Sudah tidak ada lagi dendam dalam hati kita. Ya, jadi tunjukkanlah kasihmu dengan saling membantu. Ula pergelut. Kadang gini loh, ada juga kita membenci seseorang, kemudian kita berteman dengan, kita benci kepada si A, kita berteman si B ini supaya dia juga benci sama si A. Kita mempengaruhi temanta gelah siga kate tarnen dan ia. Jadi, siapa yang aku benci, kau juga harus benci, kawan. Siapa yang aku suka, itu yang harus kau suka, kawan. Ah, itu kan nggak baik. Itu kan nggak baik. Udah sama kayak virus kesombongan tadi jadinya. Kita mengatur teman power dalam, di antara kita. Sehingga apa yang kita mau, apa yang kita inginkan dan yang kita mau, orang lain harus nurutin kita. Nah, itu tidak baik. Itu seperti virus. Jadi aku yakin percaya kita enggak. Ini pun bahan kita ini mungkin kita hanya diingatkan, diingatkan. Lang labo e silakoken, tapi kita perlu diingatkan. Kadang kan kita lagi spontan, kita refleks aku, enggak, tadinya aku nggak mau begini, jadinya begini. Ah, jadi itulah butuh kontrol diri kita, mengontrol diri kita, mengontrol emosi kita, kesabaran kita untuk adina bongan, keangkuhan dalam diri kita, udah bisa kita langsung batasi. Oh iya, tidak boleh. La kap banci bage. Aku selaku Moria, karena dari dalam diri kita ini udah tergambar bahwa kita ini adalah Moria si erkemalangen man Tuhan. Bukan asal-asal Moria bage ia. Lanai pernanden, tapi Moria bage ia. Jadi, ingetlah maka enggo mbue nge si persadaken kalak si tek, sada kula, e me kula ni Kristus. Sada kesah idilo bas sada emkap kuasa, e me Bapa kerinana. Jadi buen hal-hal si banci mpeteguhi persadan kalak si tek ntah pe asangken Kristen, asangken nuduhken perbedaan si lit di antara kita. Yang perlu kita tebalkan persadan kita emkapken, yaitu mpeteguhi persadanta. Enggo meteguh, ya kan? Semakin meteguh. Labo membuat perbedaan. Ini yang mau diharapkan, seperti Rasul Paulus tadi. Dia mau mempersatukan kembali jemaat Efesus yang sudah tidak lagi percaya sama Tuhan, yang sudah saling membenci, sudah saling menyalahkan. Kembali dipersingeti. Serikandi kita enda. Lalap memang kita butuh kontrol diri. Ya, itu kontrol kita apa? Ya, firman persekutuan kita ini bisa kita sesama teman saling mengingatkan, sehingga kai nina ndai i bas buku bimbingenta enda ndai, nuratken ras ngakoken. Mengucapkan dan melakukan apa yang kita ucapkan. Makanya, kerjakanlah apa yang kamu doakan, doakan apa yang kamu kerjakan. Kai si nikataken kita, kai si nibelasken kita, keleng kel ateku kam teman ninta, wujud nyatakanlah kekelengen yang kita ucapkan ini dengan cara apa? Ninta ndai bas aksita i bas wari si sendah. Pernah kam la siang nian, nggak sempurna, labo kita lit manusia si sempurna. Pasti ada konflik. Apalagi kita teman akrab ya. Kalau teman jauh nggak mungkin, seperti kata Mama Aldi tadi, la mungkin kita rubati ras si labo tandai kita. Kalak si tandai kita, bahkan orang yang terdekat kita yang riskan kita untuk berkonflik. Yang paling dekat itu, pasti itu yang paling riskan. Lang adina jarang kita jumpa, jarang kita siperkuanen, lo kita banci rubat. Contoh, ngobrol ndai sebelum tidur, enggo banci rubat. Lang ras bulangen kalak ia, melo banci kita rubat. Nah, itu perselisihan itu ada pasti kita. Cuma, ada pun perselisihan, bagaimana cara kita menyelesaikannya? Ya. Enggo lit baleng-balengna kita untuk menyelesaikannya. Lanai barbar, lanai semau gue, suka-suka hati gua dong. Gua yang begini, aku yang begini, lanai barbar, bukan Moria yang barbar, bukan kalak Kristen yang barbar, enggak. Moria yang bisa mengontrol emosinya, yang bisa sabar, yang tidak sombong, yang tetap rendah hati. Labo rendah diri ya, rendah hati. Nah, gelahna pengajaran-pengajaran Rasul Paulus si nioge kita i bas pergin si sendah, banci enda siaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Enggo ndai kita pengurus pe ndai enggo ngerana, enggo ercakap. Nora nande Cinta. Kalau enggak langsung kita bisa nyatakan, yang gampang ya itu tadi, berdoa. Mendoakan itu yang paling gampang banget. Dalam arti gampang, ya kita setiap saat kita berdoa, kita ingat teman kita yang kita sudah list tadi yang banyak pergumulannya, kita bawalah mereka dalam doa. Nah, tapi perlu juga itu aksi yang nyata juga. Doanya aksi nyata ya. Maksud aku adalah perbuatan kita sesuatu. Kalau tadi pengurus Moria sudah menjadwalkan seperti mengunjungi teman-teman kita Moria yang sama sekali tidak aktif di tahun 2023 yang kemarin. Nah, ini baru kita PA pertama pun nggak gabung juga, mungkin itu bisa kita jadwalkan. Nah, seperti seninanta Nande Atan, dia bukan tidak mau hadir, tapi karena situasi dan kondisinya. Bage maka banci kekelengenta ernanam man kalak si deban. La ipendam kita, lit kekelengen e bas kita pribadi lepas pribadi. Tapi jangan kita pendam, jangan kita tahan untuk diri kita sendiri, tapi harus wujud nyatakan kita kepada teman-teman kita. Bagi ndai bas tema te kupindo man bandu, sikeleng-kelengenlah kam nina. Sikeleng-kelengenlah kam, bagenda pemindon Rasul Paulus. Ini jugalah yang minta Tuhan sama kita. Apa artinya kita selalu beribadah PA? Kalau kita tidak ada kasih dalam hati kita, kasih ada tapi tidak diwujud nyatakan, itu juga tidak baik. Harus ada wujudnya bage ia. Gelahna teridah bahwa kita ini, labo kita mau menyombongkan diri bahwa aku orang beriman, tidak. Tapi orang lain tanpa kita bicara pun, orang lain pasti melihat kita karena kita ini adalah surat Kristus. Ya, orang tahu, oh, dia pasti Kristen. Dari pengeranan aja, dari perbahannya pasti dia orang Kristen. Nah, ini kan yang membuat kita bangga bahwa kita ini orang Kristen. Bage ia. Jadi, senina-senina Moria si nikelengi Tuhan, bagi kita ndai pe enggo kita sikeleng-kelengen. Kita i bas pemenana kita PA Moria tahun 2024, kita semakin mengeratkan hubungan kita satu antara yang lain. Kami yakin dan percaya kita tidak punya perselisihan. Kita semua Moria bersatu, kompak untuk dapat menjadi Moria-Moria yang erkemalangen man Tuhan, erkiniteken man Tuhan. Persada arihta. Mungkin bisa kita semakin solid di tahun 2024 ini, bukan 2023, aku bilang kita nggak solid ya, 2024 ini kita semakin solid. Jadi, enda ngenca banci kata si nipeseh kami, arah kata enda mungkin lit si la berkenan di hati kita pribadi lepas pribadi, maaf, janah kata enda kiranya bisa membuat kita semakin bersatu, semakin bisa mewujud nyatakan kekelengen kita man sapih-sapih kita, Moria lah ningku lebe, terutama, termasuk juga sikeleng-kelengen man sekelewetta ras sekeliling kita kerina. Bujur, Bata, kembaliken kami man pengurus. Bujur man bandu pembimbingta si enggo melala iturikenndu. Sehat-sehat kam sada keluarga, janah pe Tuhan Yesus memberkati kerina pelayanenndu. Bujur. Gundari, kita lanjut ke mana ini? Kolekte. Sebelum kolekte, ini kan tadi udah di-share ya, permen Mama Juan ya. Ya, sudah, Bi. Doa syafaat. Doa syafaat. Cuma mana tahu ada penambahan. Oh iya, Nande Arka tadi. Oh, iya. Arka sedang pilek, pekerjaan dan karir, kesehatan dan keluarga. Nyonya rumah minggu depan, kam ya, Nande Juan ya? Iya, Bi. Oh ya, pembimbing pertua Bapak Cinta Sembiring. Pemulihan kesehatan, naras Bapak Ripel, Bapak Rina Kacaribu, Pertua Emeritus Laki Aldi. Kami masukkan Hebron Tarigan ya. Hebron Tarigan, kemudian Dharma Sembiring yang dirawat di Rumah Sakit Cengkareng, dan Regina Bruce Tepu yang pada saat ini akan menjalani operasi di Sintanala ya. Bangsa dan negara, persembahan doa Bapa Kami. Ada lagi? Sudah cukup permen? Ya udah buat, Sudah cukup, Bi. Kolekte kita. Ya. Ya, sebelum kita mulai, kita kolekte. Setelah kolekte, kami melanjutkan ke doa syafaat. Man bandu ya, buat lagu. Oke. Ngataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras tulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken, si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasku, segedang geluhku. Mari radu ras kita ertoto, bereken kami kesempatan man banta untuk berdoa secara pribadi, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas kemulian Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kami menai PA Moria kami i bas sektor Kolose. Tuhan, kami kerina si pulung Moria i bas virtual Zoom enda. Ngataken bujur kami, Bapa, berekenNdu kami waktu ras kesempaten ngorati kataNdu, berdiskusi, ndengkeh, sebab ate kami, Tuhan, arah kata si nibegiken kami. Turah pengangkan kami kerna kataNdu, janah kataNdu enda kami ndalanken kegeluhen kami wari lepas wari. Bapa, pakendu kami kerina Moria si hadir i bas berngi si sendah. Maka si min sikeleng-kelengen sapih-sapih kami. Mendoaken, didoaken. Janah banci min kami ersada i bas kami nampati senina turang kami si betul-betul membutuhkan pertolongan kami. Gelah alu bage, Tuhan, kata si nibegiken kami i bas berngi sendah la hanya lewat, tetapi banci enda iaplikasiken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, kerna kata si enggo iendekehken kami i bas berngi sendah. Bujur ka pe Tuhan, enggo ersikap tuan rumah kami i bas berngi si sendah. Si harusna min ndai radu ras kami ras nande Arka Kaloko. Tetapi jenda iwakilken oleh Karo. Bapa, ertoto kami, kerna nande Arka bage pe Karo Grace. Kam tetap si mbereken keriahen ukur man senina Moria kami enda. Kam si mbereken kesehatan man bana, sukacita i tengah-tengah jabuna. Dah. Ertoto kami, Tuhan, kerna anak kami Arka, si paksa enda kurang enak badan, pilek ia, Bapa. Kam si njamah daging kula anak kami enda. Pasu-pasundu, Tuhan, tambar si pakekenna. Gelah anak kami Arka pe banci lampas erleka penakit i bas daging kulana nari. La terganggu tumbuh kembang Arka arah sakit si nialamina paksa enda, Bapa. Tek kami, Tuhan, anak kami Arka akan pulih karena kuasa Tuhan. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna pendahin bage pe karir nande Arka selaku abdi negara. Tuhan, Kam tetap si masu-masu pendahin senina kami nande Arka. Gelah arah pendahinna pe, Tuhan, tuhu-tuhu banci enda ilakokenna seturut kehendak Tuhan saja. Janah i bas ingan erdahin pe, Bapa, banci ia menjadi terang ras garam dahin si niemban man bana. Kesehatan bapa, nande, anak-anak kerinana, Bapa, endesken kami ku bas tan Tuhan. Kam si masu-masu keluarga enda, Tuhan. Tambah-tambahindu berkat sukacita nandangi keluarga enda. Arah keluarga kena tuhu-tuhu Tuhan engkelengi keluarga enda. Ertoto pe minggu depan ersikap senina kami nande Juan Pandia selaku tuan rumah, bage pe pembimbing kami, Pertua Bapa Cinta Sembiring. Tuhan, Kam si masu-masu tuan rumah bage pe pembimbing kami. Pasu-pasundu persikapenna, gelah arah persikapen anakndu enda duana. Banci ka kami ngikuti PA Moria, janah banci kami si jadi pembimbing i bas minggu depan. Kerina Moria-Moria si hadir maupun si la hadir i bas berngi enda, Tuhan. Erpengarapen kami man bandu, Bapa, makana i bas minggu depan banci kami lebih nterem reh i bas kami er-PA minggu depan. Bujur Tuhan, endesken kami tuan rumah kami, si sendah ras minggu depan, rikut ras pembimbing ku bas tan Tuhan. Tuhan tetap si masu-masu. Tetap senina turang kami, orang tua kami, naras Bapa Ripel Ginting. Tangkas matandu ernehen kerna naras kami enda. I bas rutinitasna dua kali dalam seminggu ia cuci darah, Tuhan. Mari, Bapa, Kam si pegegehi naras kami Bapa Ripel, si mereken kekuatan tubuh jasmanina. Gelah i bas ndalani cuci darah enda. Janah tambar si nipakekenna, si panna pe, Tuhan. Enda tuhu-tuhu banci semakin membuat stamina tubuhna stabil, Bapa. Janah tetap ia sehat, banci ia ndalani wari-warina. Bage pe orang tua kami, Bapa Rina Kacaribu, Kam ka tetap si masu-masusa, Bapa. I bas sakit penakit si nialamina si erbahanca ia la banci reh ku gereja beraktivitas, Tuhan. Tetap Kam si njamah daging kulana, pasu-pasundu, tambar si nipakekenna pe, Tuhan. Gelahna orang tua kami Bapa Rina enda pe banci lampas madan. Bage pe Tuhan ertoto kami Ketua Emeritus matana. Mari Emeritus kami enda tetap semangat ia i bas pelayanan Bapa. Merincuh ia melayani Tuhan, baik i bas Moria, Mamre, i bas PJJ, bage pe pelayanan i tengah-tengah gereja. Tapi erkite-kiteken kondisi matana si kurang Bapa, si erbahanca ia lanai banci aktif i bas pelayanan enda. Bapa, mekuah atendu Tuhan. Kam si masu-masu kesehatan mata pertua emeritus kami enda. Gelahna ia kembali banci melayani Tuhan. Gelahna ia banci kembali bersaksi bahwa pertua emeritus kami enda tetap ia semangat. Kesehatan mata si terganggu la menghalangi ia tetap hadir kami. E maka Tuhan, berekenndu kesehatan man pertua emeritus kami, obat-obaten si konsumsina pe Kam si masu-masusa Bapa. Tuhan, ertoto kami pe kerna piga-piga senina turang kami si paksa enda irawat i rumah sakit. Hebron Tarigan, emkapken Mama Uda Atan, ntah pe turang Nande Atan, si paksa enda irawat i rumah sakit Cengkareng. Dharma Sembiring, enda pe irawat i rumah sakit umum Cengkareng. Ras anak kekelengen kami, Regina Beru Sitepu, si akan menjalani operasi benjolen si lit bas daging kulana i rumah sakit Sitanala Tangerang. Bapa, Kam si melawat kekelengen kami enda teluna. Kam si ngangkat sakit penakit si lit bas daging kulana, Tuhan. Si konsumsina. Banci min pepalem penakit kekelengen kami enda. Janah kesembuhen si alokenna igejapken kami erkite-kiteken lias ras keleng ate Tuhan. Tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menjamah tubuh kekelengen kami enda teluna. E maka Tuhan, endesken kami. Kam tetap si masu-masu ia, si mereken kesehatan ras gegeh man bana, gelahna ia ngadep-ngadep kekelengen kami si sakit enda pe, tetap ia semangat, tetap ia ndatken kesehatan si rehna. Kami kerina, kekelengen kami enda ku bas tan Tuhan, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si pepalem penakitna. Ertoto pe kami kerna bangsa ras negara kami. Tuhan, iendesken kami pemimpin kami, mulai arah terendah seh ku tinggina pe Bapa. Kam si masu-masusa, gelah min pemimpin kami enda banci memimpin bangsa Indonesia alu adil ras bijaksana. Terkhusus enggo ka kami milih umat, nah, pemimpin kami. Tuhan, arah pemimpin si mbaru enda pe tuhu-tuhu min banci ka kami lebih nyaman kada guna nggeluh i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Situasi ekonomi yang sulit pada saat enda, Bapa. Harga yang melambung tinggi. Kau, Tuhan, petetapndu ukur kami kerina rakyat Indonesia, khususna jemaat Cengkareng, untuk tetap erkiniteken man Tuhan si nihadapi kami, tapi kami tetap ngendesken kegeluhen kami ku bas tan Tuhan, aminna pe situasi paksa enda erbahansa kami takut menghadapi kehidupan ini. Bujur Bapa, iendesken kami bangsa ras negara kami ku tan Tuhan. Kami persembahan pengataken bujur kami, Bapa. Mari Tuhan pasu-pasundu. Gelah arah persembahan enda pe banci ipakeken untuk pelayanan i tengah-tengah gereja kami, khususna i tengah Kolose. Bujur Tuhan, alokenndu persembahan kami enda, gelah arah persembahan kami pe erngasupna kami ngataken bujur man Tuhan saja. Berngi enda jadi bagian kami untuk istirahat. Pasu-pasundu kami janah jaga kawalindu kami istirahat kami, Tuhan. Banci istirahat. Bas kami wari si mbaru, gegeh si mbaru, si rehna bas Tuhan nari saja. Mbue Bapa salah dosa si lakoken kami, ampunindu kami Tuhan, gelah la terhalang pasu-pasu Tuhan seh man kami pribadi lepas pribadi. Bujur Bapa, endam toto dingen pengendesen kami man bandu. Iendesken kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras ajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, endesken kami kembali man bandu pengurus. Bujur man bandu pembimbingta i bas berngi enda, enggo ka sidungi PA Morianta. Gelahna banci minggu depan ka kita pulung bagenda teremna, pertambahna kita, gelah meriah siakap i bas menai PA Morianta. Jadi kai nari gundari si perlu man Ada lagi yang mau disampaikan? Biar Mungkin momo bisa di Hah? Kalau ada momo dari Runggun ataupun dari Moria Runggun. Ya, sejauh ini belum ada, soalnya kemarin, paling nanti bulan 3 akhir kita HDS ya, di bulan 3, di bulan 3 akhir. Untuk rapatnya yang ke PG itu nanti itu Senin nta nande Meli kari ia kujah rapat mewakili dari itu, dari Moria Runggun. Nah, tapi kita Moria Kolose ya, entah ada nanti kita yang ditunjuk untuk petugas. Bujur. Ya, bujur, Bi. Mungkin dari Ibu Bendahara kemarin gimana, Bi? Jadi ganti nomor rekening atau misalkan jadi mungkin bisa diomoin di sini supaya maksudnya nanti tidak transfer ke nomor rekening yang lama lagi. Iya, kemarin kan udah kami ini kan ke ini grup, udah ganti kan, udah dimasukin. Itu kan untuk yang kemarin masih di, yang untuk jualan ini, Bi. Yang di Moria Kolose mungkin beberapa mungkin belum ada yang transfer atau gimana. Iya, nanti bikin aja lagi. Disampaikan aja. Iya, nanti bikin aja di grup ini nomor ke yang baru. Nomor yang baru ya. Nanti kamu masuk aja ya, Mama Juan. Berarti yang kedua kemarin berarti ya, Bi? Iya. Oke. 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 Jadi, mau yang, kalau sudah tidak ada, mungkin kita bisa tutup PA kita pada malam hari ini. Bujur untuk kehadiran kita semua pada malam hari ini. Bujur juga untuk Diaken dan Ibu Bendahara sebagai moderator pada malam hari ini. Sampai ketemu minggu depan di acara PA Moria kita selanjutnya. Mungkin sebelum kita tutup, kita bisa berfoto dulu. Sudah menyalakan kamera semua, baik. Oke, kita foto satu, dua. Iya. Cio ikut tu Moria tu, si Cio tu. Kenneth mana? Arka mana? Yang lainnya udah pada tidur. Yang lainnya udah pada tidur. Satu lagi ya. Nggak mau lagi dia. Oke, di layar selanjutnya. Satu, dua. Oke. Oke. Selamat malam, selamat beristirahat. Tuhan berkati. Istirahat. Oke. Iya, Kenneth, dadah. Semua, selamat malam. Kenneth baru kelihatan. Arka tu, dia PA bertiga. Dari tadi ke mana mamandu, Kenneth? Ngayak-ngayak dia, Karo, ngayak-ngayak dia. Enggak kelem. Tuh, Cio tuh. Dari tadi ke mana mamandu, Kenneth? Nyam, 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 nyam. Oke, selamat malam ya. Nyam, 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 ya, Pak, ya. Selamat malam. Bobo ya, bobo, bobo, Ken. Ya, bobo, bobo. Oh, salam. Selamat beristirahat.